amadoda elinjengelikaphiko wasebulawini ayithebe zihle pheza komjokwana ayidlela amancasakazi abehla umfazi umkasukazayo omhlana osukazayo wathi umahomle yebo kamlomo wathi unonhlambase ingqongqokazana wayesathethe izindaba zasesinyameni wathi umabhebhetha kwanonkokhelo wathi umsikazi lapha kondimoshe kaziwayo kwenzani kwamabasamlilo lapha kwaphela khona emhlamba abantu nezinyamazane wathi unomiyani kwabasamzansini wathi umbengelenhle kwabasamzansini umashwabadela yebo kamaqanda benonsele shwabadela ijubu pheza abafuwabo namakhasazo adlisa imfezi imbili yebo kwasondombana kodwa ikhambi lapha umalilinye ebesiswini oyengomnyama lapha kwamazolo babuya ngonyezi bathi amadoda aphenduka umbhejazana oyebemsola bathe sebuya bamzeka isibongo babesiyaka bengamazendlela khulume kwakuhle kwaze kwathi ilwanye baba ngumnyama ebusiza ngemvula ibhicomo elimsibabuthaka obamzimba omuhle ebona ngendlela nkulu wenobuso obungenandawo ebuya kusolwa wenozitho ezingenandawo ebuya kusolwa wenomehlo angenandawo ebuya kusolwa wenosiphundu ezingenandawo ebuya kusolwa uqangabhodiya wawomkabayi uqabi kwezameva entendebusi unomba ngakubuya yebo ngwawophalo ilanga eliphumela insizwa lathi liphezulu yebona nsasa ifuna ukothiwa imzimbazimba umlunguzi wezingoje izingoje zazingalungiselwana kwalakithi kwaZulu lunguzingoje yebo yomfowabo walunguza ingoje kasivalele unyalo uthomnyama yebo kahlakona abamkhothe bengakaye enyangeni abakithi kwaZulu umthombo amanzi akithi kwanobamba engiphuze kuwo yebo ngagangatheka aphoza ukudliwa yebo nazindlovu abahlala ephungweni nasehluzweni uthi lwempundu luhlala izikhova luhlala ufungashe okwabuthelezi luhlala udlashama okwamajola mbebe kamama bebasimuke abanye basamhlane yebo konina babelethe ababeletheyo abawombuso abawonsele abasithusa abakadunga kwamo wena ongayibandla wena ongayimaduneni benjengofimba akwamangikazi igawu bazawuluma bawuliphimisa bakuyo amagaba bavale ingonyama ebendlini ungelengele kalingani nantaba babekulala abangaka emfula babakuvuka abangaka ezintaba bathe sebuya amaqegenyanya umqingo wangalitshe lasesihlalo ulayizwe ngabaloli kwangabezinhlendla babathina bamaqwa asikhethitshe amafici thoba esizilolela umenzi kabongwa abalandakazi wayibonwenjeje esenqabini usingila ngenhloko ebozodintamo yekamve kuyazonda ebisibili izembele khupha yakwazigili abanye bayatheza ebyamenzi kandaba abanye bahlezi ebyamenzi kandaba abahleziyo abathetha amacala angisuse phansi ebangaya phezulu abuya nenqombo abhula ngapheka undaba bayasala bashumezana abaseyitheni abasekhaya igode limnyama lakithi lapha konobamba loba hila amadoda amaqakalana inakaze emnyama kithi eba konobamba hambi bangamacala usisa enhloko eba abanye babesizinyawo kablithumbane abanye kuncinci obemnyama iphunga abasosibili benje ngehlaba elusidubela awaphatha intambende ebumntakajama yayafika ezulwini lapho nayithutha zakwamageba engasafikelela khona yawuthi siyakhwela yawuphuka amazanyana umthuka ngancanye bengaphukana benguyiselwana umkhombo ngolonde awanonkombo athubakha wagogoda wazenqumbu nenqumbulo ingqwayingqwa ibomvu nenyawo zayo engiyibheke haze ngayithwela siphunda mamuka ezinqina asingamathathu theka ubukani imambe luhlaza evukela abantu lapha esihosheni yadla umuntu bathi loyelwe kathi bazinyakubo eloyelwayo manje asempembeni ebikuqunguqu umuntu kawazi nalapha eyayo umuntu kawazi nalapha ebuyayo hlanga lomhlabathi zazalwa nguwe insizwa ezamisa lesi